episode of EBS의 생활 영어. I'm Megan Bowen. 안녕하세요 여러분. EBS 생활영어의 선현우입니다. 반갑습니다. 메간 선생님, 딸꾹질 하시네요. Yes! I think I got the hiccups. hiccups. 영어로 딸꾹질이 뭐라고요? Hiccups. hiccups. 물론 stop faking hiccups. Alright, I'll stop. 물론 가짜였고, 네. hiccup이라는 말이 영어에서도 소리 때문에 이름이 Yeah. 생긴 거죠. Right. 네. Hiccup. I don't know. 네. 근데 한국에서도 딸꾹질 자체가 딸꾹해서 I don't know. 온 건데 정말 언어에 따라서 Yeah. 그 동물 소리도 동물 울음소리도 Yeah. 다르고 하잖아요. We should do an episode on the animal sounds. Yes, we should. One day. One day. 그렇지만 오늘은 we're talking about the sound of hiccups. That's right. 한국어로는 딸꾹딸꾹, 영어로는 Hiccup, hiccup인데 hiccup. hiccup이라는 것이 딸꾹질 이외에도 약간 뭔가 중요한 그림을 그리거나 글씨를 쓰다가 딸꾹질 하면은 실수를 하잖아요. Yeah. 실수라는 뜻을 가지고 있습니다. 오늘 이 공부 해볼 겁니다. 먼저 워밍업 좀 해봐야죠. That's right. So, why don't we take a look at our keyword for today? 오케이. Our keyword is rating. Rating. rating 또는 rating인데요. 보통 이제 방송 이야기할 때는 시청률, 라디오 경우에는 청취율, 그리고 순위를 가리킵니다. rating인데요. 이것과 관련된 표현들이 몇 가지 있다고 했죠? All right. So the first key word that branches off from the keyword, I don't know what to call it, but Yeah. you know what I'm saying, Yeah. is rate. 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 rate라고 하면 이제 rating 자체가 rate에서 온 거잖아요. Right. 뒤에 ing 붙인 거기 때문에. So you rate something and it receives its rating. 그렇죠. rate가 이제 등급을 매기다라는 동사이긴 한데 또 명사로 쓰면 뭐 다양한 뜻을 가지고 있어요. 먼저 비율이라는 말도 있고요. at this rate. Oh yeah, that's true. At this rate. 네, 이런 비율로 간다면 또는 뭐 속도라는 말도 있어요. at this rate를 이 속도로 간다면 예를 들어 하루에 뭐 예를 들어서 커피를 2잔씩 마신다. Right. at this rate 이 속도로 간다면 뭐 커피가 뭐 100잔 분량이 있는데 50일 안에 마실 것이다. 뭐 이렇게 예측을 할 때 rate라는 말이 되겠고 또 rate에는 요금이라는 말도 있어요. Oh, that's true. 네, It can 그래서- be the cost of something. 네. The rate for getting into somewhere or something. or rate for hiring someone. Oh, that's true. 네, 누군가를 That's true. 고용해서 뭐 누군가를 이용할 때 약간 일을 해달라고 할 때 Right. 네. Just like if we get like a lecture or something to do, people will ask, well, what's your rate? 네. How much do we have to give you to get you to come here? 네, 요금이 얼마입니까? 라고 말할 때 rate라고 하고요. 그 다음 표현은요. All right. So the next one is ratio. Ratio. 이것도 rate와 관련이 있는 표현이기 때문에 또 헷갈릴 수 있는데 True. ratio는 앞에 나왔던 요금이라든지 속도 이런 뜻 전혀 없고 그냥 비율만을 말합니다. 그래서 4대3, 뭐 1대5, Yes. 1 to 5. 네, 1 to 5, 뭐 I had to 1대5 think a little bit. 이렇게 말할 때 뭐 그 4대3 비율로 1대5 비율로 뭐 물과 뭘 섞어주세요. 약간 뭐 달걀과 뭘 섞어주세요 할 때 몇 대 몇 이런 거 있잖아요. 또는 1대1 그럴 때 1 to 1 ratio. Yeah. Or 2 to 1 ratio. 네, 3 to 2대1 1, 비율. 네. 2 to 5. 네. Anything 오케이. you want. Yeah, that's enough, I guess. Oh, that's enough? Okay. 그게 비율이고요. 이제 마지막으로 All right. So the final one is proportion. Proportion. proportion이라고 하면 이것도 비율인데 이거는 이제 뭐 몇 대 몇 비율보다는 어떤 비중이라든지 비율 자체를 가리키는 말로 쓰여요. 그래서 1 to 5 proportion이라고는 하지 않죠. Right. So we wouldn't say that. You would just say like, you know, this proportion is this and this proportion is this. 네. It's like the makeup of something. 네. It's more specific. 그렇죠. 그래서 뭐 비율이 어떻다, 비중이 어떻다라고 말할 때 쓰는 말이고요. 이제 거슬러 올라가자면 몇 대 몇이라고 할 때는 ratio라고 말하고 그 다음에 어떤 속도라든지 하루에 이 정도씩 쓴다라는 속도 또는 요금을 말할 때 rate 그리고 시청률, 청취율을 말할 때는 rating입니다. 워밍업이 끝났고요. 이번에는 본격적으로 공부를 해볼 시간입니다. 자, 첫 번째 대화 속으로 가볼까요? Of course. Let's go Into into the the scene. How was your first live broadcast? It went well, except for a slight hiccup. That's awesome. Now tell me about this mishap. In the first 5 minutes, I spilled all my coffee on my white dress. That sounds pretty major for live TV. Yeah, but our ratings went up because of it, so that made it much better in my mind.
첫 번째 생방송인데 이렇게 실수를 하면 굉장히 긴장을 할 것 같아요. I know. 네, 그런데 덕분에 시청률이 올라갔다고 하니까. Yeah, so that's 네. awesome. Yeah, I mean, in the end, it was awesome, Yeah. but the person must have been really like Embarrassed. surprised. That's and true. 놀랐을 것 같아요. 자, 두 사람이 주고받은 대화 자세히 한 줄 한 줄 놓치지 않고 보겠습니다. All right, so the first one is, how was your first live broadcast? How was your first live broadcast? How was your first 뭐뭐뭐 하면은 처음으로 한 거 어땠어? 라는 거죠. How was your first class that Yeah. you taught? How was your first 뭐 job How interview? was your first swimming lesson? 네, 뭐든지 다 first 처음으로 해본 거 어땠어라는 말을 할 수 있는데 여기서는 live broadcast 생방송을 이렇게 표현하고 있습니다. 여기서 live를 live라고 읽으면 안 되겠죠? Oh, that's right. It's not live, it's live, 네. meaning we're right here, right now. 네, live라고 하면은 이제 형용사로 생방송의라는 말이고 live는 살다라는 말이죠. 첫 생방송 어땠어라고 말하자 친구가 어떻게 대답했죠? All right. So then she answered by saying, it went well except for a slight hiccup. It went well except for a slight hiccup. 첫 번째 생방송 it went well. It went well 뒤에 T 발음들이 조금 Oh, yeah. 네, 잘 살려야 됩니다. It went well. It went well. 네, it went well. It went well. 네, 아예 안 해버리면 좀 안 돼요. Right, It went well 이렇게 하면 안 되고요. right. It 또는 그냥 it went well. 잘 됐는데, 잘 갔는데, except for a slight hiccup. slight hiccup. 일단 hiccup은 딸꾹질. 네. Yes. 그런데 이 hiccup을 실수라는 뜻으로 쓸 때 일반적으로 slight라는 말이 항상 같이 붙어 있어요. Yeah, we usually put slight together with hiccup. Do you say a big hiccup? No, we would never say a big hiccup. 네. Then we would say, we had a huge problem, or there was a huge issue, or 네. huge mishap. 네, 농담으로라면 쓸 수도 있겠지만 일반적으로는 for 뭐 slight hiccup이라든지 여기서 지금 except for a slight hiccup이라고 했는데 slight라는 말이 아주 뭐 사소한 작은이라는 뜻이죠. 그래서 사소한 실수 하나만 빼놓고는 잘 됐어라고 이야기하는 지금 상황입니다. 여기서 공부해볼 이 문법 형태는요, 바로 except for입니다. except for. 여러분이 문장을 쭉 이어가다가 이것만 빼고는 다 괜찮아라고 말한다던가 아니면 이건 다 괜찮은데 이게 문제야라고 말하고 싶을 때 except for 쓰실 수 있는데 except for 뭐뭐를 빼고는 뭐뭐를 제외하고는 예문을 드리자면 Your article was accurate except for one thing. Your article, 당신이 쓴 기사는 was accurate, 정확했습니다. except for one thing. 그런데 딱 한 개만 정확하지 않았어요. 한 개만 빼놓고는 정확했어요 라는 말이 되겠고요. 두 번째 예문으로 I am free. 저는 시간이 됩니다. Next week. 물론 현재형으로 썼지만 가까운 미래를 말할 때는 이렇게 현재형 쓸 수 있습니다. I'm free next week. I will be free next week. 똑같은 거죠. I'm free next week except for Wednesday. 수요일만 빼면 시간 돼. 수요일만 빼면 시간 괜찮아 라는 말이죠. I'm free next week except for Wednesday. except for 기억해 주세요. 자, 그리고 다음 문장으로 넘어가 볼까요? Okay. So the next one is, that's awesome. Now tell me about this mishap. That's awesome. Now tell me about this mishap. 일단 잘 된 건 잘 된 거고 That's awesome. 일단 그건 됐고 awesome. Now tell me about this mishap. 아, 무슨 일이었는데? 네, 무슨 일이었는데 I'm all ears. 지금 Yeah. They 듣고- only want to hear about the stuff that happened that was wrong. 맞아요. 항상 주변 친구들 그렇죠. 잘못된 거, 실수한 거, Yeah. 약간 창피한 것만 듣고 싶어 하죠. 그런데 여기서 마지막에 이제 mishap이라고 말했죠. What is a mishap? So a mishap is a hiccup. Uh-huh. A mishap is, some type of thing that happened that wasn't according to plan, some type of mistake, 네. something off plan, 예. basically. I don't know. 그리고 우리가 흔히 이제 이 mishap에 해당되는 거를 콩글리시로 happening이라고 하죠. All right. 네, 우리가 But doesn't it mean something different? Happening? it's almost the same. happening이라는 거는 이제 약간 있어서는 안 되는 일인데 뭐 예상하지 못했던 일이 생기는 거잖아요. That's a mishap. So mishap, happening 같은 거고요. Oh, happening. 네, All happening. right. I You're learned learning, a new word. yeah, a new Korean or Korean English word. Yeah. 다음 문장 가보죠. Okay, so the next one is, in the first 5 minutes, I spilled all my coffee on my white dress. In the first 5 minutes, I spilled all my coffee on my white dress. 이 생방송이 몇 시간짜리인지 모르겠지만 처음 시작하고 나서 5분 안에 I spilled all my coffee.
커피 가지고 있던 거를 Yeah. 생방송에 왜 커피가 있었는지 모르겠지만 Oh, really? Usually, especially if it's a morning show, there's a table and you have, a mug with coffee. but I don't know if usually- it's just America. We usually have coffee or tea. I see. Yeah. In most Korean shows that I've seen, the mugs are empty. They're just Oh, really? decorations. Ah, no, in ours, they're real. They'll take a sip. They're like, oh, wait, and there's a tea bag, and they'll take a sip. 그렇군요. Yeah. 그래서 이제 제가 봤던 그런 그 생방송 세팅에서는 다 컵이 비어 있는데 여기서는 실제로 커피가 들어 있었고 Yeah. I spilled all my coffee on my white dress. 하얀 원피스에 커피를 다 쏟아버렸어. 라고 말을 하고 있습니다. 여기서 맨 앞에 나왔던 in the first 가지고 공부를 해보죠. in the first 뭐뭐뭐 하면 first라는 것이 처음이잖아요. 그런데 처음 뒤에 시간이나 기간을 가리키는 말을 넣어주면 처음 뭐뭐 안에 처음 뭐 몇 분에 이런 말이 되는데 예문으로 보시면 쉽겠죠. In the first 3 months 첫 3달간이란 말이에요. In the first 3 months 즉 in이라는 것은 안에인데 뭐뭐 안에 the first 3 months 처음 뭐 예를 들어서 10월부터 시작한다고 하면 10월, 11월, 12월 그 기간 안에라는 말이 되므로 첫 3달 동안 you will learn the basic skills 기초적인 그런 뭐 기술들을 또는 기초적인 내용들을 배울 겁니다. 이고요. 그리고 다음 예문 These symptoms will appear in the first few weeks. 어떤 뭐 예를 들어서 어떤 병에 걸렸거나 아니면 어떤 일이 생겼을 때 어떤 증상들이 나타날 건데 첫 몇 주간은 이런 증상들이 있을 겁니다. In the first few weeks. 첫 몇 주간은 이런 증상. 그 다음 좀 몇 주가 더 지나면 이런 증상 이렇게 말할 때 첫 몇 주간이라는 말 In the first few weeks라고 표현을 해줍니다. In the first 뒤에 기간이 붙는 거죠. 자, 다음 문장으로 이제 넘어가 볼까요? Okay, so the next sentence is that sounds pretty major for live TV. That sounds pretty major for live TV. That sounds pretty major for Yeah. live TV. 일단 pretty라는 것은 예쁘다 아니고요. Yeah. 꽤라는 말이죠. 꽤 아주라는 말인데 Yeah. I didn't realize that we use that a lot. That's a pretty big cake. 물론 이렇게 말할 수 있겠죠. That's a pretty and big cake. No. Well, you can say pretty and big cake as well. 예쁘고 만약에 큰 Yeah. 케이크라면 That's a pretty and pretty big cake. That's a pretty cake. That's a pretty cake. Yeah. 꽤 예쁜 케이크가 Yeah. 되는 건데요. 아무튼 이 pretty는 예쁘다는 뜻 이외에도 꽤라는 말로 씁니다. 그래서 pretty major라는 거는 여기서는 이제 히컵 정도가 아니라 Right. 아주 큰 타격을 Yeah. 입었다. For Big mishap. big mishap for live television. Almost an accident for Yeah, live for television. sure. 네, 그래서 생방송 때 그랬으면 꽤 타격이 컸겠는데라고 말을 했고요. 여성이 뭐라고 했죠? Okay. So then she said, yeah, but our ratings went up because of it, so that made it much better in my mind. Yeah, but our ratings went up because of it, so that made it much better in my mind. 네. Yeah라고 말하면서 물론 major였다 말하면서 Yeah. but our ratings 이제 시청률이죠. 레이팅 물론 레이팅이라고 해도 되지만 시청률을 한 곳에서만 조사하는 것이 아니므로 여기서 ratings in Right. different states or in different regions. Yeah, on 네. different channels maybe. 네, different channels, different platforms. 시청률이 went up, 올라갔어. Because of it, 그것 때문에. 사실 생방송 중에 이 방송 사고가 났으니까 사람들이 더 많이 봤겠죠. Of course, 커피를. especially if it's 네. a long one, like an hour. And in the first 5 minutes, she spilled the coffee. So So then the- people are probably calling, hey, turn to channel 4. Look, this woman has coffee all over her. Yeah, coffee stain is still Yeah, it's on the dress. everywhere. Yeah. So that made it much better in my mind. Oh, yeah. 뭐 내 머릿속에서는 또 내 생각으로는 그게 뭐 훨씬 나았다. course. 네. 훨씬 나았다고 생각한다. 그것 때문에 더 재미있었던 것 같아라는 말이 되겠죠. Well, she's very positive about Yeah, it. I think it's good to be positive because your purpose is to be an entertainer. People were entertained. They watched. You delivered. Well, if you are a news anchor, your True. job is not to entertain people, but still, That's Yeah. true. if you got good ratings, that's good. 자, 그래서 첫 번째 대화 공부를 다 마쳤고요. 이번에는 멜간 선생님이 이 내용을 또 연기를 해주신다고 합니다. All right, so let's watch. How was your first live broadcast? It went well, except for a slight hiccup. That's awesome! Now, tell me about this mishap. In the first 5 minutes, I spilled all my coffee on my white dress. That sounds pretty major for live TV. Yeah, but our ratings went up because of it, so that made it much better in my mind.
네, 이번에는 첫 번째 대화를 다 공부했기 때문에 해외 영상으로 넘어가 볼 시간이죠. That's right. It's time for English On on the the go. go.